One, two, three. Hello. Di ko kayo marinig. Hello. Hello, Mera A. Kweme. Joanne Ashley Olivar. Hi. Jennifer Castillo. Hello. Si Gian Gomez. Hello. Angelica Samonte Serrano. Hello. Kumusta ka? Si Nika Borja ulit. Hello. Pa-shout out daw kay May Baluyot. Rodel Moralia Bernardino. Hello. Hello, Patrice Nabong. Hello. Si Casey Reyes. Hindi na eh. Baka siguro pag nagkita kita. Hello ulit kay Mutya Delia from Indonesia. Hello po. Tsaka, yo Marian. Yo. Yo. Nicole Patawaran. Hello. Si Casey. Sino ka ba sa Casey? Hindi na kita maalala, Casey. Casey Reyes. Such a good Sino pa? Pabati naman kay Joshua Bandolin daw. Sabi ni Gwen Mendoza. Hello, Kylie sa best friend niyang Anika. Pansinin ko raw si Niza Gailan Baguio. Hello, I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. Love you. Sige, Jeremy Kyle Lin. Anong tatanong mo? Mga magtatanong. Tatanong daw. Salamat, Marge. Edo Roseli. Salamat. Gapo daw ako. Gapo daw ako, sabi niya. Hello, Michelle Smith Sanchez. I love you, Milky Rain. I love you. Cyril Della. Hello. Ace Gong. Anong please? John Wenbeb. Hello. Salamat, Samantha Tech. Samantha, thank you. Hello. May mga galit to. May mga beast mode. May mga nagko-comment na beast mode sila. May mga nagko-comment na angry. Hello, may mga nagko-comment po na angry. I love you, Faith. Love you. Such a good man. Init. Ang init. Ang init. Ang init. Ang init. Mera A. Kweme. Thank you. Hello pala. At saka, yung Kurt Gatti, Mitch Casabar. Hello. Poser ka pa dyan, ha? Hi Kurt, I love you. Walang space. Sabi ni Jalyn Lian. Thank you. Love you. Salamat Shelby Alovera. Gwapo daw ako. Gwapo daw ako. Hello Victoria. Hello po. Hello Angela Duay. Hello, Michelle de Guzman. Hello?
15 ngayon, magsi-16 na sa May 26. Hello, Stephanie. Salamat, Roman Tapinig. Salamat. Happy birthday, Mutya Adelia. Happy birthday. Ala, salamat, Grizel Graal. Thank you. Gwapo daw ako eh. Janela Velas. Nakaka-in love ka rin. Ang ganda mo. Ganda, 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 ganda. Maxine Julian pa-mention daw. Hello. Grade 11 na ako sa pasukan. College na dapat kaso may K-12. Kaya grade 11 ako sa K-12. Ala, ang hot ko raw, sabi ni Princess Anne. Thank you. Happy birthday, Jason Rubin. Happy birthday. Gian Ira Dave. Happy birthday. Papansinin na kita yan na. Yan na. I love you, I love you. I love you. Bea Janela. Hello. Favorite food ko? Lahat. Kaso lang sa pizza. Di ako mahilig mag-pizza at saka pasta. Okay lang. Pero halos rice ako. Tinanong ni, may nagtanong eh. Ayun, yun yung mga favorite. Halos ng foods, favorite ko. Ang daming galit. I love you, Ann, please. Ring now. Favorite color, black, blue. Dalawa. Pero stunning is black. Favorite color ko yung black. Tanong pa po kayo. Ask me. Oo, vegetarian ako minsan. Pag, lalo na yung, vegetable salad. Favorite ko. Pangilinan Jamaica. Oo, papakasalan na kita. Salamat, Crystal K. Love you. Love you. Hello, Sandra Kinsel. Daymoy. Hello. Hi, Fia Nicole. Hi. Nag-OMG pa siya. 1K viewers na tayo. Donabel Pakinggan. Salamat. Hello. Di naman po siguro, Pogi. Maapil lang po. Hala, di naman ako pa-cute. Mary Kay... Hala. Si Mary Kay Zamoranos Rivera. Di man po ako pa-cute. Hello sa'yo. Hala, Starbucks daw kami, oh. Soon. Dani Cadilemo, salamat sa pag-stop lagi. Abby Mendoza. Sa akin ka na lang, Dorothy Alagado. Cute daw, yung mata. Oh, ayun na, oh. Oh. Ace Gong. Hello, Ace Gong. Esinef Elosim Farinas Andres. Ang hirap ng pangalan. Ace Gong, hello. Oh, pinansin na kita. Alating Karyaga. Masin daw ng kilikili ko. Darating si Duterte. Darating daw si Duterte sa Guagua. Sa may amin. Picture daw kami. Duterte for President. Tanong pa po kayo. Tanong kayo. Ang mga
America.org. Hello. Marilyn Joy Salvacion. Salamat. Kanina ka pa dyan. Hindi ako maputi. Nagre-red ako. Namumula yung kutis ko. Moreno lang po ako. Pero di ako maputi. Sometimes maputi ako. Pero minsan hindi. Kasi namumula ako. RJ Valdez. Hello. Magki-Q12. Di ko pa alam. Undecided pa ako. Tsaka hindi ko pa kasi alam kukunin yung course eh. Hello, MJ Ramos. Hello. Si Liza Soberano, celebrity crush ko. Tsaka sa Hollywood naman, yung mga model, si Cara, tsaka si Kendall. Hello, May Baluyot. Shinat out na kita kanina. Hello, Del Celos. Salamat. Pinapalaki niyo ulo ko ah. Pinapalaki nila yung ulo ko. Zarina Altea, ano na? Kanta daw akong Call One Call Away. I'm only one call away. I'll be there to say. Di ko alam lyrics. I'm only one call away. Sharon Lampa. Hello. I'll be there to say. Chel Caldita Espanto. Hello. Tanong po kayo. Tapos dare. Bigyan niyo ako ng dare. Jessie Pakuan. Hello. Hello, Wyatt Esteban. Hello. Melody Alcantara. Hello. Aizel Ocampo Villanueva. Hello. Opo, nag-aaral pa po ako. Hindi ko pinapabayaan yung pag-aaral ko. Priority ko po yung pag-aaral ko, yung studies ko. Grade 11 na po ako. 15 years old, grade 11. Hello, Gian Angela Hidalgo. Happy birthday. Wish you all the best. I love you. Pangarap ko sa buhay, maging, flight attendant, tsaka tourism. Tsaka, simple lang, makatapos ako, tsaka maging success na tao. Tsaka, mapasaya ko lang sila mama, mabigyan ko sila ng diploma. Nag-e-effort ako sa pangarap ko, minamotivate ko yung sarili ko, tsaka, kailangan independent. Hindi naman kailangan mag-independent kasi nandyan pa si na mama ko. Ilan na naging girlfriend ko. Siguro, nasa 22 na, tapos yung iniyakan ko mga 4. Crack ng egg, wala namang egg to eh. Kenjo Marigpit, hello. Hello, Maria Lorea. Hello, Anne Lorraine Valyara. Zia Morales, ba't ka umiiyak? Chels Leonardo, love you. Tanong pa po kayo. Tanong pa kayo sa akin. Sarah Ruth Villanueva, hello. Tsaka Janeline Almoguera, hello. Anong kanta naman? Anong kanta? Micaela Alison Contado, charge ka na. Pinansin na kita. SM Pampanga, halos nandun ako eh. Duling-dulingan daw. Yan na.
Nagawa ko ba yung duling-dulingan? Oh, duling-dulingan. Duling-dulingan. Ngayon, wala na akong girlfriend. Carla Rodriguez. Melanie Banta, Matunog, hello. I'm only one. Galit sila. Ang dami nagagawa. Let's say. Aliyah Estrada, anong tanong mo? Take it slow, but it's not typical. She already knows that my love is Riri Urani. Ang ganda niya raw. Pagbigyan. Ay, 16 minutes. Love yourself daw, kanta ako. Okay. For the time that you rain in my parade. Lip bite daw. Hello, Maria Victoria Bognot. Jeslyn Pueblos. Suhu daw. I love you, Abi Matsumoto. Dalos gali. Monica Masina. Okay, babay na po. Babay na. Babay. Naboboard na ako. Babay na. Bye na muna kayo sa akin. Bye. Bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Samantha, 17 minutes na ako dito. Bye-bye na. Fish lips? Paano yan? Yun. Ganun. Fish lips. Elden Rayton. Bibe. Bye-bye na. Bye-bye. Love you. Ito. Nag-request lang ako na magkapampangan ko pa. So, hindi na. Magkapampangan na ako. Bye-bye na kaya kayungan. Ne? Dexter Diocares. Ba't ka naiiyak? I love you. Bye-bye. Bye. Oo, mainit. Pag 20 minutes na ako. 20 minutes na ako dito. Bye na ako. Christina Cassandra Galvan Padua. Hello. Arvin Dexter Cesar Lumapas. Hello. Bianca Denise Vergara, I love you. Happy birthday, Janalu Evangelista. Shekaina Kaina. Hello. Alex M. De Guzman. Bye na. Ivy Mendoza. Di ako snub, no? Anong 3 vibe? Ano yan? Yan na, malapit na mag-20 na. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye. Bye.
Bye-bye. Okay, bye-bye na.